Ass-a d lferḥ meqqren s ara d-nemlil u ara d-uɣaleɣ ɣer-wen i tmeddit n wass-agi. Di ttiɛad-agi ur necbi wiyaḍ, di temlilit-agi ur necbi tiyaḍ, imi i tmeddit n wass-agi inebgi-nneɣ n lḥerma, u inebgi-nwen n lḥerma ula d kunwi, xas ulamma mačči d inebgi fell-aɣ, mačči d inebgi fell-awen, imi akken i t-yenna umyaru ameqqran Pierre Bourdieu, ɣef unaẓur-nneɣ Yidir. Inna-k Yidir mačči kan d acennay, lameɛna d aɛeggal di yal tawacult, anda ma tella. S lferḥ d ameqqran, ad nesteṛḥeb s inebgi-nneɣ n lḥerma, akka i t-id-nniɣ, Yidir deg uxxam n Lezzayer TV. Azul u merḥba yes-k. Azul fell-awen merra, i kečč, win i ɣ-d-yettwalin, wigi yellan akk dagi. Amek tella ṣṣeḥḥa n Yidir, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Akk d Yidir neɛreḍ ad d-nawi awal yid-s, ama fell-as ɣef umennuɣ-is di ccna, ama ɣef ayen akk i d-izzin ɣef tudert-ines. D awal diɣen ama ɣef tsertit, neɣ ɣef yidles-nneɣ, d wayen akk i d-iḍerrun, neɣ wayen akk teṭṭef lwelha taggara-agi dagi di tmurt-nneɣ. Beɛda ma nebda-tt s tirza-nnes ɣer Lezzayer, imi aṭas n wussan-agi, neɣ aṭas n wagguren-agi ur d-yerzi ara ɣer tmurt n Lezzayer. Yidir, aql-ak dagi ahat kter n ddurt ayagi, telliḍ di Rryaḍ Lfatḥ, sin akin truḥeḍ ar Tizi Uzzu, ahat s umata amek ar tura, uqbel ahat ad d-nawi awal ɣef tejmilt ara k-yuɣalen deg ussan i d-iteddun, neɣ deg ussan-agi di taddart-ik, neɣ di tama di At Yanni, d acu k-id-iwwin ar Lezzayer, neɣ d acu i d-iwwin Yidir ar tmurt n Lezzayer? Tamezwarut, ruḥeɣ-d f lǧal n tejmilt-agi bɣan ad rren warrac n tmurt-iw. Après, entre-temps, sawlen-iyi-d, isem-is winna, l'ONDA. Nnan-d ma tebɣiḍ ad tettekkiḍ i yiwen n salon, ad t-nexdem, un salon de la créativité, de la création. Nekk l'ONDA ttruḥuɣ-d ma yi-d-siwlen, parce que din i nxeddem yakk. C'est un organisme pratiquement indépendant, ixeddem des sujets spécifiques, précis. Nniɣ-as ad ɛeddiɣ meqqar ad farṣeɣ tagnit, ad d-sedduɣ ula d la rencontre-agi. Tura aql-aɣ newweḍ-d lweqt, yewweḍ-d lweqt ideg ad nexdem tajmilt-agi ɣer warrac-agi-nneɣ. Uqbel ahat l'ONDA, uqbel tajmilt-agi yuɣalen deg At Yanni, ussan iɛeddan diɣen tella-d temlilit d Imaziɣen d wid iḥemmlen anaẓur Yidir di tmaneɣt n Legliz di Londres, amek d-tella temlilit-nni? Amek i ak-d-iniɣ? Ɛerḍen-aɣ-d, nnan-d ad tecnuḍ, necna, cukkeɣ tɛedda akken iwata lḥal. Parce que tewɛer cwiṭ Londres, llan wid yettilin heddren taglizit, ama d Leqbayel, neɣ d Aɛraben, neɣ des Algériens, Tunisiens, Marocains. Ruḥen dans une partie les Anglais. Donc, winna ilaq ad sen-tefkeḍ udem ixulfen cwiṭ, parce que bac ad sen-tefkeḍ udem iṣeḥḥan deg yidles-agi-nneɣ, ilaq ad as-theggiḍ, ilaq ad tesbeddeḍ akken ilaq lecɣal, donc nerna-d cwiṭ lxedma ɣef annect-nni. Imaziɣen-nneɣ di Legliz, amek i ten-tufiḍ? Cukkeɣ cuban wid n Fransa, alors que wid n Lkanada, c'est différent. Xaṭer nni xeddmen ayen umi qqaren l'immigration choisie, ttextirin les immigrés-nsen en fonction des spécialités-nsen. Dagi, bon, Legliz, win tufiḍ ad iruḥ, awi-d kan ad yaf lxedma. Voilà. Tenniḍ-d tuɣaleḍ-d ar tmurt n Lezzayer, bedma d tajmilt i k-ttagin, ara k-yuɣalen deg At Yanni, d acu ahat i d aḥulfu-inek segmi kan i d ak-d-sawlen, ahat, ma zemreɣ ad d-iniɣ, arraw n tmurt-ik i wakken ad k-rren tajmilt, d acu i d aḥulfu-inek? Lferḥ ameqqran. Ama ɣas qqaren zik usaḍ wi yellan d nnbi di tmurt-is, yewweḍ-d lḥal ideg arrac n tmurt-iw xemmen ɣer ɣur-i, ad sen-ibarek Rebbi. C'est un honneur d'être avec eux, puis je vais essayer de, am akken qqaren, d'être à la hauteur de la situation. Amer ahat txulef ɣef tejmilin nniḍen, axaṭer ad d-tas ɣur arraw, ahat d atmaten-ik uqbel kullec. Bien sûr. Et puis, daɣen, waqila nruḥ s ayen, tura Lqelɛa n Bni Ɛebbas, uɣaleɣ d afaktur ussan-agi. Aṭas n wahil akk d terbaɛt n Mass Meqqran Qasi di lfestival neɣ di Tfaska n Lemyar. Mais d ayen i ḥemmleɣ nekkini, au lieu de faire akkagi de la politique générale neɣ pure, axir ad truḥeḍ ɣer lɣaci. Ad k-walin, tfehmeḍ, ad ten-twaliḍ, vous échangez des idées, et puis tu touches le cœur n tmurt n Leqbayel akkin. Ur yelli ara meḥsub uparti, yani, ɣer lḥaǧa nniḍen ad d-iskecmen iman-is gar-ak d watmaten-ik. Annect-agi yeɛǧeb-iyi aṭas. Tuɣalin n unaẓur Yidir ar tmurt n Lezzayer, tuɣalin diɣen n waṭas n wawal i d-izzin, xas ulamma d awal iɛedda yakan, lameɛna di yal tikkelt taggara-agi ad d-nader acennay Yidir, ilaq ad d-nader tamanaɣt n Qsenṭina, neɣ tamanaɣt n Qsenṭina, tamanaɣt n yidles n tmura taɛrabin, ccna unaẓur Yidir di tmurt n Lezzayer, tamaziɣt, ur ssiɣ ara, mačči d yiwet. Ansi ara tent-id-nebdu? Awal, nekk hḍer, kečč hḍer, awal i tikkelt nniḍen yuɣal-d ɣef uttekki-inek neɣ ala di tmanaɣt n Qsenṭina, xas ulamma tenniḍ-t-id deg waṭas n tikkal, lameɛna awal yugi ad yekfu, ɛla ḥsab-ik ayɣer? Wissen. Ur ẓriɣ ara. Et puis, lukan ad ak-d-iniɣ, yiwen ur d-ihdir fell-as. Yiwen ur d-yebdir Qsenṭina-agi. Amar ahat imḍebbren n tfaska-agi mazal ur qḍiɛen ara layas i wakken ad walin Yidir icna di Qsenṭina. Ur ẓriɣ ara, amzun akken ssewwen-tt-id, heggan-tt-id, ččan-tt, voilà. Nekkini ur yi-d-yewwiḍ ara wawal, ur yi-d-tejbi taluft. De toute façon, ɣas lukan i yi-d-yewweḍ wawal, ẓriɣ d acu ara rreɣ. Ma yella meḥsub d lḥaǧa i yeffɣen fell-i, ad asen-iniɣ ah. Mais ma yella je trouve meḥsub ulac la cohérence d wakken lliɣ nekkini, ad asen-iniɣ ala, c'était aussi simple que ça. Mais dagi, a winnat, ils ont fait une affaire d'État, twehmeḍ acuɣer? Donc, nniɣ ur ttekkiɣ ara pour certaines raisons. Mačči d lɛib ad yinin i wiyaḍ ur ttekkit ara kenwi. C'est pas mon rôle. Nekkini, ça ne m'arrange pas pour des raisons déjà personnelles, militantes, parce que capitale n yidles-agi n taɛrabt, qu'est-ce que ça veut dire? N wacu taɛrabt? D acu i ɣ-icerken ass-agi, lukan teddmeḍ une Algérienne avec une Jordanienne, une Yéménite, truḥeḍ ad ten-tessiwḍeḍ, ad sen-tuqmeḍ lmayedda, uqem-asen-d latay, ur zmirent ad hedrent gar-asent. Donc, d acu i ɣ-d-yesnejmaɛen? La langue mačči yiwet. Il y a des tas de manières d'être arabophone, mačči kif kif. La religion, llan widen yellan chrétiens. Bon, la culture, nekkni lukan ur d-teffiɣ ara seg At Yanni, ur heddreɣ ara taɛrabt. Donc, ur walaɣ ara meḥsub d acu ara xedmeɣ ma yella ɛerḍen-iyi capitale de la culture arabe. Tura ma yella akkagi d inebgi extérieur, ilaq ad d-beggnen de leur côté belli ula d nekk qeblen-iyi, qeblen idles-inu. Mais ma yella keččini ur teqbileḍ ara, amek i tebɣiḍ ad k-qebleɣ akken? C'est simple, mačči d ayen qqareɣ ara, je suis contre wagi, neɣ ruḥ ad kafḥeɣ, neɣ, non. Nuɣal ma tebɣiḍ alamma d le salon de créativité, anda telliḍ d inebgi n lḥerma n l'ONDA, tikkelt-agi ahat tberrḥeḍ-d aṭas i iwalan d akken imeslayen-ik am akken ccɣel terriḍ aḍar ar deffir, ma ahat nemmeslay-d ɣef wayen umi neqqar aseggas-a timanit ɣef tmurt n Leqbayel, neɣ ibeddi-inek ɣer tama imḍebber umussu-agi, Mass Ferḥat Mhenni, imi tenniḍ-d ulac Lezzayer mebla tamurt n Leqbayel, ulac tamurt n Leqbayel mebla Lezzayer. Mais le problème, c'est que leɛmer d-nṭiqeɣ nekk s tmurt n Leqbayel neɣ s l'indépendance. Acu i d-nniɣ? Nniɣ-d anfet-as i Ferḥat ad ihder, il va s'exprimer. Après, d ccɛeb ay décidin. Mačči d nekk, mačči d kečč, mačči d... Lameɛna am akken tbeddeḍ ɣer tama-s. Beddeɣ ɣer tama-s parce que ur t-ǧǧin ara ad d-ihder. C'est am akken i k-yenna winna, isem-is winna, Voltaire, yenna-yak nekkini je suis pas d'accord yid-k, mais ad xedmeɣ lmeǧhud-iw akka ad d-tiniḍ ayen i ilaqen ad t-id-tiniḍ. Parce qu'après, d lɣaci ay décidin ma ttekkin, ma ketban, ma ad ilin yid-k neɣ ala. C'est tout. Tura après, tewweḍ-d daɣen ula l'analyse nniḍen, tzemreḍ ad thedreḍ f tmurt-agi n Leqbayel, ma yella tḥeqreḍ-tt, ma yella tḍerrfeḍ-tt, ma yella ilaq ad theggiḍ iman-ik belli yiwwas ad d-yaweḍ lweqt ideg ad k-d-ḍelben lecɣal-agi. Et lecɣal-agi, il faudra les accepter, neɣ ne pas les accepter, mais ilaq ad ten-tmeyyzeḍ, parce que ad d-ilin. Aya, mačči ur d-nniɣ ara, ayaw ad nruḥ ad d-nawi l'indépendance, neɣ c'est pas dans ma nature. Mais, ma tella l'indépendance, ça ne m'aurait pas gêné pour des tas de raisons. Mula ḥedd-itt, Lezzayer telha l'histoire-ines. Mais, ma yella myeqbalen les Algériens gar-asen. Mulac ad d-yaweḍ lweqt, ihi kul yiwen ad yebɣu ad yeqqim deg umkan-is. Lameɛna aseggas-a, a Mass Yidir, La ta, la tin. La ahat timanit i tmurt n Leqbayel, neɣ ahat ma nruḥ mbaɛid, la timunent i tmurt n Leqbayel, la tamaziɣt tuɣal d tutlayt tunṣib i Izzayriyen, abeɛda Leqbayel. D acu i d abrid-is ahat? Pour l'instant, yettusemma amzun sebbleɣ iman-iw. Parce que lukan ad teẓreḍ acḥal i bɣiɣ ad cnuɣ dagi di tmurt-iw, ad twehmeḍ. Mais, iwweḍ-d yiwen lweqt ideg walaɣ iman-iw, mačči la yi-d-qqaren, keččini tu es un Algérien, am akken nebɣa ad tiliḍ. C'est-à-dire, nekk ad xedmeɣ ayen d-ihwan s taɛrabt-agi, tterreɣ officiel, ad xedmeɣ ayen d-ihwan, mais kečč lluɣa-k tzemreɣ ad k-tt-fkeɣ national, mais officiel ulac. Tfehmeḍ-iyi? National, ur nezmir ad yi-d-tefkeḍ un passeport avec une nationalité algérienne, et puis tutlayt-nni ad s-tekkseḍ la nationalité, c'est pas possible. Donc, obligé ad tt-txedmeḍ. L'officialité, ad yi-d-tefk les moyens s wacu yesɛa ad tt-sxedmeɣ, ad d-hedreɣ s-yes, dans des problèmes, dans des édifices officiels comme l'Assemblée nationale, neɣ le Sénat, neɣ anda nniḍen. Ça, c'est différent. Et ma yella tekkseḍ-iyi annect-agi, tekkseḍ kullec. Donc, ur zmireɣ ad iliɣ ddaw uḍar, ddaw later n walbeɛḍ. C'est pas possible. Donc, akken ad ruḥeɣ, ḥemmleɣ tamurt-iw, en vérité, vraiment. Akken ad ruḥeɣ, ad s-iniɣ ad ruḥeɣ ad cnuɣ dagi, mais icebba Rebbi ad cnuɣ. Ad d-iniɣ keččini tuɣac-ik nḥemmel-ik, tuɣac-ik nḥemmel-itent, ad ruḥeḍ ad tecnuḍ, on va t'applaudir, y a aucun problème. Mais seulement tuɣac-iw ansi d-kkant? Kkant-d sɣur-i, seg yidles-inu, si l'identité-inu. Donc, ma tḥemmleḍ-tent, tagi teǧǧiḍ-tt, ça ne va pas. D aya meḥsub, mačči d ayen, ur lliɣ qesḥeɣ, tebɛeɣ abrid n wayen nwiɣ d tidet. Ur qqareɣ ara d tidet, mais c'est nekk i tt-iwalan akka. Après, je suis arrivé à une conclusion. Ɣas akkagi, je vais me sacrifier. Il faut bien le faire. Mais la seule chose que je peux te promettre, nekk ass-agi, c'est que ma yella kra yellan, ur d-ttɛeddi ara ɣur-i. Nekk ad qqimeɣ d win n yiḍelli, d win n wass-a, d win n uzekka. Lameɛna abrid ass-agi ahat yeɛreq. Aṭas i yesteqsayen d anwa abrid i ilaq ad nawi. Beɛda s ilmeẓyen. La neqqar si tama ahat tifrat attan deg wayen yessutur Mass Ferḥat Mhenni, d timanit i tmurt n Leqbayel, neɣ d timunent, neɣ ahat mazal ṭṭmeɛ adabu, neɣ wid i ɣ-iḥekmen ass n wass-a, ad iqqel ad ten-id-ihdu Rebbi, ad d-walin s tiṭ yelhan ar tmurt n Leqbayel, ad d-fken ayen ssuturen. Tura ma akken qqaren beggen d lḥeqq-iw teččeḍ. À partir du moment tesbeddeḍ l'officialité-agi n la langue, imiren ad nebdu kullec. L'aventure commence imiren. Après, acu la langue, amek i ilaq ad tt-nexdem, c'est pas encore fini. Mais ma yella tagi treṣṣa s tenya, c'est un nouveau départ. Ass n wass, neɣ akken ibɣu yili, tura, j'ai les moyens ad iliɣ d Azzayri am nekk am wiyaḍ, donc ad dafɛeɣ, ad kemmleɣ kra n wayen ara xedmeɣ, c'est légal. Mais tant qu'on newwiḍ ara ɣer dagi, Ma fehmeɣ-k-id, ma tutlayt n tmaziɣt tuɣal yiwwas, ayɣer ala, d tunṣibt di tmurt n Lezzayer, anaẓur Yidir ad d-yas ad yecnu di tmurt n Lezzayer. Il y a pas de raison, bien sûr. Acu? Tura, ma yella daɣen wid nniḍen ad fehmen, neɣ ad rren aḍar ur deffir, neɣ ad beddlen lecɣal, wid-nni, on est légalement fort pour répondre. Mais tant que ur tesɛiḍ ara annect-agi, ur tesɛiḍ d acu i telliḍ. Telliḍ am wakken bɣan. Llan wid n tt-iqeblen, llan wid i yessedhuyen iman-nsen yis, mais nekkini mačči d aɛdaw n lɛibad, tfehmeḍ? Kkateɣ f wayen i nwiɣ d lḥeqq. Même wiyaḍ, d'ailleurs, ur s-qqareɣ ara ad d-ddum yid-i neɣ akka. Je suis content, mbeɛd txedmeḍ taɣect akka i d-tban lɣaci i k-ḥemmlen, parce que vous faites un bout de chemin ensemble. Akken ula d la politique. Ur ttseyyifeɣ ɣef yiwen, mais ayen nwiɣ d tidet, d tidet. Et je suis prêt ad beɛdeɣ amecwar. Tettwaliḍ ahat, yagi xaṭer aṭas i yesteqsayen, lemmer tutlayt n tmaziɣt ad tuɣal azekka d tunṣibt di tmurt n Lezzayer, am akken diɣen si tama nniḍen, ahat amennuɣ ɣef ayen umi neqqar aseggas-a nniɣ-t-id timanit di tmurt n Leqbayel, ad d-yas d aɛekkiṛ, neɣ ala? Tura, ɣas ires-d. On a, nesɛa akk lekwaṛt bac ad nsers les problèmes. Après, sani ad yuɣal wawal, awal ad yuɣal ur s aɣref, ur le peuple. D nitni ad yinin ma bɣan neɣ ur bɣin ara. Yella yiwen iruḥen akken ɣur-neɣ, yiwen lweqt di Tizi Wezzu, yenna-yasen, k-icebba Rebbi, bac ad tili nationale tmeslayt-agi, ilaq ad nexdem un référendum. Référendum bac, i wacu? Bac ad nẓer ma tili tmaziɣt neɣ ala. Ḥsub amzun akken nekkini ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ i Izzayriyen am nekk, aggadet Rebbi, anfet-iyi ad iliɣ d nekk. C'est pas normal. Le deuxième point, l'officialité-agi, c'est beaucoup plus politique. Mais ilaq ad aɣ-tt-id-fken, parce que Lezzayer tettḥarab f warraw-is, akken ma llan. Neɣ ala? Widen yeqqaren kenwi ilaq ara tili, ma ixleq-aɣ-d Rebbi d Leqbayel, mačči d kečč ara ibeddlen. Voilà. Même pour celui qui est religieux, amzun akken truḥeḍ contre la volonté Rebbi subḥanu. Tis tlata, amek ad teqmeḍ, ad terreḍ iman-ik d ayen nniḍen, alors kečč telliḍ d ayen nniḍen, c'est pas possible. Donc, annect-agi akk, ilaq ad s-nmeyyez, mačči d lḥaǧa n lkuraj, mačči d lḥaǧa idammen, neɣ n ṭṭrad, neɣ, c'est une question de bon sens, d'ailleurs. Acu i ḍelbeɣ? Ulac uɣilif deg-s. Mais au moins tutlayt-iw ma yella elle est officielle, zemreɣ ad tt-xedmeɣ akken i d-ihwa. Ad sɛuɣ le droit ad neṭqeɣ yis. Après, ad nemsefham f tmeslayt, amek ara tt-naru, s taɛrabt, neɣ s tifinaɣ, neɣ s tmɛemrit. Wigi akk, c'est des problèmes ad iruḥen après, c'est pour ça que nniɣ mazal ur yekfi ara la marche. Mazal timlilit akked unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir, i nettkemmil srid agi seg uxxam n Lezzayer TV, akka i t-id-nenna u nezwar-d yis, Yidir, aṭas i d-yennan ahat leɛwam-agi ineggura, am akken tqesḥeḍ ciṭuḥ deg imeslayen-ik, tecniḍ ula di l'album aneggaru n Ferḥat Tilelli i tmurt n Leqbayel, neɣ ahat timunent i tmurt n Leqbayel. Lameɛna tikkelt-agi tenniḍ-d lemmer ahat tutlayt n tmaziɣt ad tuɣal d tunṣibt, am akken kullec ad yuɣal ar umkan-is. Teẓriḍ di ddunit-ik, simal tleḥḥuḍ, simal tesmuquleḍ abrid i tedduḍ. Deg ubrid-nni llant les haltes, llant les pauses. Axaṭer teẓriḍ bac ad tawḍeḍ akkin-inna, tu es obligé ad d-tɛeddiḍ sya. Kul ḥaǧa s lweqt-is, ad tt-tḍelbeḍ. Ma tenwiḍ belli d lḥaǧa yelhan. Mais mačči bac ad tiliḍ contre X neɣ Y. Kečč aql-ik deg ubrid-ik la tleḥḥuḍ. Ur qesḥeɣ ara parce que cniɣ d Ferḥat. Cniɣ d Ferḥat parce que cniɣ nekk d Xaled, nekk d Mami, nekk d Manu Chao, nekk d Karen Matheson. Acuɣer ur cennuɣ? Aṭas i iwalan ccna-k d Ferḥat, ahat d ibeddi-inek ɣer wayen umi yessawal Ferḥat. Tura kul yiwen ad tt-iwali akken i s-ihwa. Nekk Ferḥat yenna-yi-d ad tecnuḍ yid-i. Nniɣ-as d acu-t i tebɣiḍ ad necnu. Nufa-d yiwet n taɣect netta isemma-yas Asirem, nniɣ-as ad tt-nefreq tagi. Mais d aya, y a pas de... Meɛna deg waṭas n tikkal tbeggneḍ-d ibeddi-inek ɣer tama. Si zik, asmi yettwaṭṭef lḥebs, ma tecfiḍ dagi, di les années waqila 80, aṭas n les chanteurs i ur nebɣi ara ad d-ɛeddin di la télévision bac ad d-hedren fell-as. Di lweqt-nni, il y avait même le président du RCD yettwaḥbes et tout ça, c'était un peu chaud, nni qqaren akkenni. Ben, ruḥeɣ hedreɣ-d fell-as. On a organisé yiwen n gala di la Mutualité, ttekkiɣ deg-s. Si zik akka, ur ẓriɣ d acu i d-ibanen meḥsub d ajdid. Mi aṭas i yesteqsayen, mi ara d-tiniḍ ahat ibeddi ɣer tama n Ferḥat, neɣ un soutien pour Ferḥat. Yeḍra ahat Ferḥat ass n wass-a, xaṭer ilaq ad t-id-nini, yella kra ahat yettwamneɛ ad d-ikcem ar tmurt, neɣ yella wi s-yugin ad d-imeslay, neɣ aṭas i izemren ad d-seqsin aya. Mi ara d-nini ad nbedd ar tama n yiwen, am akken ahat ccɣel yettwaḥqar, neɣ yekkes-as kra n uzref, neɣ ala, alors que ar ass n wass-a ur neẓri ara d akken imḍebbren n tmurt n Lezzayer suffɣen-d kra n ṛṛay mgal anaẓur Ferḥat Mhenni. Nekk n wid yecban ur walaɣ ara. Tura ma yella lḥaǧa ur d-teḍhir ara fell-aneɣ, win ur neẓri ara, on n'est pas, amek akken i k-qqaren, dans le secret des dieux. Mais le problème, c'est que ma yettwaḥqer yiwen, quel qu'il soit, amek yettwaḥqar? Amek yettwaḥqar? I tura ma yella netta yeḍleb-d lḥaǧa ar deqqal, hna ad as-ẓẓazgen. Ma yella netta iwet lkuraj encore plus loin bac ad d-ihder f timanit-agi n tmurt n Leqbayel, au lieu ad as-iniɣ ṭixer keččini, ur k-id-yewwi ara akk umeddaḥ di teqsiṭ, non. Hder-d ayen ara d-thedreḍ, ad waliɣ. Ma yeḍra yella wi s-yennan ur k-id-yewwi ara umeddaḥ di teqsiṭ-a yid-i? Amek? Ulac anwa i s-yennan, ulac anwa i t-imenɛen ad d-ikcem ar tmurt n Lezzayer ar ass n wass-a. Ihi d netta i tt-id-isewwen weḥd-s, neɣ amek? Ẓriɣ ara, parce que ur kcimeɣ ara dans les affaires ni du MAK, ni de l'autonomie-agi de la Kabylie, tella tayeḍ daɣen, mačči l'indépendance. Tella l'autodétermination. Autodétermination. Tuɣal-d l'indépendance. Ur ḥdireɣ, ur d-cawreɣ, ur ẓriɣ ara comment ça a commencé. Donc, ur zmireɣ ara ad ḍebbreɣ ass-agi. Ay d-tciwreḍ, ay d-tiniḍ d acu i twalaḍ di lecɣal-agi, ad k-d-iniɣ wayen i d-fkan i nekk, c'est tout, mais je peux pas aller plus loin, parce que ur ssineɣ ara les tenants, les aboutissants. Xaṭer qqaren yettruḥu, yettnadi, yettruḥu ɣer l'ONU, yettruḥu ɣer tmura lberrani bac ad d-iḥer lḥaǧa i la Kabylie, neɣ akka. Mais ma yella d-tḥerḍ lḥaǧa i la Kabylie ur tettruḥuḍ ara ɣur-s, ça fait un problème quand même particulier. Parce que ilaq ad temcawareḍ kečč d lɛibad. Acu twalam? Bɣiɣ ad xedmeɣ akka. J'ai cette volonté. Est-ce que vous êtes d'accord? Neɣ ala, ilha wi ttemcawaren, tfehmeḍ? Mačči, il s'institue, c'est tout à fait logique, même si c'est pas normal. Mais d ulaqrar ar wala aneggaru ad d-igri ɣur ccɛeb. I kečč amek tettwaliḍ abrid-agi, amennuɣ-agi? Ay aḍar izmer ad ɣ-isuffeɣ yiwwas ar tafat, ay aḍar izmer ad awi tamurt n Leqbayel ar liḥala axir n wayen tella aseggas-agi? Ama yella akken ad nestenyi akk. Parce que ma yella ḥeqren-aɣ seg yiwet lǧiha, ur d aɣ-d-fkin ara izerfan ilaqen, ur steɛṛfen ara yes-neɣ, ar deqqal ad d-inṭeq s timanit, eh ben, je vais plonger, c'est normal. Acu ttmuquleɣ nekk? Rrbeḥ-iw d rrbeḥ n warraw-iw d rrbeḥ n watmaten-iw. Mais seulement, uqbel ad xedmeɣ akka, ilaq ad i-d-beggneɣ scientifiquement, économiquement, ce qui est viable, ce qui n'est pas viable. Parce que la demande en elle-même, mačči d, c'est pas monstrueux. Ad iwɛer lḥal aṭas f lɣaci, parce que ur qebblen ara une région n tmurt n Lezzayer ad tefreq tiyaḍ. Axaṭer akini l'Algérie une, indivisible, ad jebden akk tura-nni, akk tous les grands principes. Mais techniquement, en réalité, c'est faisable. Mais uqbel ad naweḍ ɣer wannect-nni, il faut être sûr belli ayen i la nxeddem tura yeṣleḥ. Tfehmeḍ? Voilà le véritable problème d wa. Ass-agi tamurt n Leqbayel, a Yidir, ahat nezmer ad nini attan gar tlata yiberdan, tḥar wukud ara teddu, si tama amussu n Ferḥat Mhenni, yessawalen akka i d-tenniḍ ama ar timanit neɣ timunent i tmurt n Leqbayel, ikubar n tsertit, abeɛda sin ikubar, le RCD d FFS, i mazal ttaɛraḍen ahat ma yella kra ara d-jebren, si tama nniḍen adabu i mazal ilaq ad t-id-nini yessaɛẓeg ar ass n wass-a. Acu d tifrat neɣ acu n ubrid neɣ acu ahat i d tamuɣli-inek keččini anda ara nerr ass n wass-a? Neẓra anga tella tifrat, ad tt-id-tiniḍ. Bon. Aql-ak amecwar-ik meqqer, tirni-k meqqret, aṭas i d-telḥiḍ, aṭas i d-teddiḍ. Uɣur nezmer ahat ass n wass-a ad nefk laman neɣ yekfa laman di tmurt-a neɣ amek? Ur ilaq ara, madam, ad k-yexḍu laman, ur ilaq ara. Il faut toujours ad tesɛiḍ l'espoir, asirem. Ar wuɣur? Ar wuɣur ad nesɛu ass-agi l'espoir? La teqqareḍ timanit i tmurt n Leqbayel, ahat c'est juste un projet mi yewɛer ahat i wakken ad t-nréaliser deg unnar, yeɛni mačči d lḥaǧa isehlen, ur neẓri ara sur l'aspect économique neɣ politique amek i ilaq ad yettwaxdam. Ikubar n tsertit, ur ḥṣiɣ ara acu d tamuɣli-inek ar ɣer-sen. Zik, asmi akken la récréation démocratique-nni di lweqt-nni n Cadli, nuki-d yakk, nefreḥ, nenna-yas waqila tbeddel fell-aneɣ teswiɛt. Finalement, ulac. Ur yettbeddil ara mejjir aẓar. C'est toujours la même chose. Win i tt-yundan en 70, i tt-iquran en 2015. Donc, d acu i d-ibanen d ajdid, nniɣ fkan-d akkagi meḥsub tulya n tewwura, ad as-nini waqila dayen yekfa fell-aneɣ lhemm. C'est pas vrai. Parce que la nature humaine, amek tella, ma tesɛiḍ yiwet tmurt akkagi am Lezzayer, c'est un gâteau énorme, tetten seg-s u mazal la tetten. Et il y a une justice à trois ou quatre vitesses, aṭas n leḥwayeǧ i diri. Tigi yakk ilaq ad ṣeggment, mi ur walaɣ ara waḥed tent-id-iṣeggmen. Donc, nekkini, nniɣ-ak, kkateɣ akka ɣef tmaziɣt, ɣef tutlayt-iw, ɣef yidles, parce que d ayen i ssneɣ ad xedmeɣ. Ur ssineɣ ara ad xedmeɣ la politique-ini, ad xelqeɣ aparti, neɣ ur ẓriɣ akk anga ddant. Mais di ccna, zemreɣ ad d-iniɣ kra n leḥwayeǧ, icebba Rebbi d ṣṣeḥḥa ad neṭqeɣ. Mais ass-agi ad d-truḥeḍ keččini ad d-poser les questions, ur zmireɣ ara ad ffreɣ fell-ak. Ayen yellan ad t-id-iniɣ. Parce que ur ugadeɣ yiwen, acu Exactement, amek tettwaliḍ leqdic ikubaren n tsertit, beɛda wid yettuḥsaben ar tmurt n Leqbayel, am le RCD akked le FFS? Yadra mazal tumneḍ s umennuɣ-nsen, yadra mazal tumneḍ ahat yella kra n wayen yelhan zemren ad t-id-awin i tmurt n Leqbayel? Llan yirgazen yesɛa tamneḍ, yebba, ur ilaq ara nbelleɛ kan tiwwura, tessineḍ, négatif, ɛawad, ayen, kif kif. Anwa-ten yergazen-agi, ɛla ḥsab-ik, anwa-ten? Nekkini ttamneɣ akk yes-sen. Parce que kra n win i ixeddmen, yessawaḍen lɛibad ɣer tafat, ixeddmen ɣef wayen iwumi qqaren la démocratie-agi akk, ad as-smeḥseɣ. Ma walaɣ yiwwas ulac deg-s, ad s-iniɣ bqa ɛla xir. D aya. Ur iqqers uyeddid, ur nɣin waman. Mais je suis confiant. Llan irgazen la société civile. Aql-ak en contact, kečč d, ahat ama d ikubar-agi n tsertit i tmurt n Leqbayel, neɣ mouvement social? Moins, mačči am zik. Mačči am zik, mais vu l'étiquette-agi nexdem nekkni les chanteurs, ttḥessisen-asen medden, donc obligé ad d-iruḥ yiwwas yiwen, ad d-iruḥ kini ad nehder, ad nqeṣṣer, ad nemlil. Mais ttmuquleɣ, yeɛni ẓriɣ lɣaci. La dernière fois, ẓriɣ win at Maître Ali Yeḥya. Par exemple, yiwen am netta, nehder akk ɣef Ferḥat, kullec, yenna-k il faut qu'ils officialisent son parti. Bac ad ǧǧen ad d-yini ayen yebɣa. Ayen yebɣa. Eh ben, comme ça, au moins, atan, il est dans le champ politique, Lezzayer. Ad d-yini tura dinna, ma yella keččini tu n'es pas d'accord, c'est un autre problème. Mais anfet-as ad d-yenṭeq. Ulac anwa i s-yugin ad d-yenṭeq, a Yidir. Ulac anwa i s-yugin ad d-yenṭeq. I tura, ma yella d netta, tu es sûr, yeɛni, keččini? D'après toi, ulac kra, anda kra i d-yeffɣen, ugin i fell-an neɣ i fell-an, ad d-yenṭeq di tmurt n Lezzayer, ɛla ḥsab wayen. Nekkni neqqar belli di les articles, neṭṭeq-d, yeqqar-d akka, akini, le pouvoir akka, le pouvoir, mais nekkni on n'est pas dans les secrets, bac ad k-d-iniɣ exactement. Acuɣer ur s-txeddem ara une invitation? Merḥba yes. Voilà. Merḥba yes. Ad d-uɣaleɣ ahat alma d ɣur-k uqbel, Mass Ferḥat Mhenni, nehder-d ɣef umussu n tmurt n Leqbayel, tehder-d ɣef ikubaren n tsertit i twalaḍ ahat s tmuɣli, amek akkenni adabu, wid iḥekmen ass n wass-a. Acu d tamuɣli unaẓur Yidir ɣer-s? Ulac deg-s, ulac deg-s. Sulama, hat Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, d netta i d-yefkan tamaziɣt d tutlayt taɣelnawt. Et alors? Alors, ahat yella kra usirem, tettwaliḍ belli yezmer ad d-yefk tamaziɣt azekka, madam la nehder ɣef la révision de la constitution, ilaq, ilaq. Ce n'est pas un cadeau, c'est un droit. Il y a aucun souci là-dessus. Ɛla ḥsab-ik ayɣer? Ayɣer ur tt-id-fkin ara aseggas-a? Axaṭer zik en 62, teẓriḍ, asmi nella en 62, finalement, d acu i d-newwi? Newwi-d une intégrité territoriale, d'ailleurs. Nenna-d, voilà, atan tḥerrem-d tamurt, syagi d Lmerruk, syagi d Tunes, le Niger, d kullec. Mais tamurt-agi, tamurt-nwen, Lezzayer. Asmi d-iḥḍer lḥal, ad s-fken meḥsub udem i yidles n Lezzayer, bac ad s-inin d acu-tt Lezzayer-agi tura. Neẓra tamurt, neẓra teffeɣ Fransa, teǧǧa-d later-is, tella tmeslayt n taɛrabt, tameslayt n tmaziɣt, mais annect-agi akk, il faut le définir. Asmi tt-rran, yewweḍ-d winnat, asmi di lweqt-nni n Ben Bella, yewweḍ-d, isem-is umaṣri-nni? Ǧamal Ɛebd Naṣer. Ǧamal Ɛebd Naṣer. Ils l'ont rattaché à un monde arabe virtuel, parce que ulac deg-s ṣṣeḥ i ara tafeḍ ul udziri yellan ireṣṣan di tmurt, tfehmeḍ? Avec sa langue arabe dialectale, i tella, i yellan aṭas n wawalen n tmaziɣt, illa Leqbayel, Icawiyen, kul yiwen s la culture-ines. Akk trumit ǧǧan-tt-id. Normalement, am akken i s-yenna, isem-is Kateb Yasin, c'est un butin de guerre. Mais c'est même pas un butin de guerre, c'est un accident heureux de l'histoire. Parce que nesɛa yiwet n lluɣa, ad aɣ-yessiwḍen s anga nniḍen, ad d-tawi ayla-s. Donc ça va épanouir l'Algérie en lui-même. Nitni wwin-tt-id, ccɣel xedmen amul akka. Kra n wayen i d-yeffɣen syin ad t-gezmen. C'est-à-dire, ad tiliḍ akken uqmen-d di la constitution, l'Algérie est un pays arabe, acu? C'est un pays, d aya. Xaṭer llan deg-s waɛraben, llan deg-s ur nhedder ara taɛrabt, zik llan wudayen, il y a des chrétiens, il y a de tout. L'islam, c'est la religion d'État. Mais un État, ur ilaq ara ad yesɛu la religion. L'État, il est éternel. Ad yexdem la garantie i kul Algérien ad yawi lḥeqq-is. Il est garant des institutions. Acu ara tjebdeḍ, ilaq ad tiliḍ musulman, ur tettiliḍ ara. I wid ur nebɣi ara, i les chrétiens yellan, i wudayen. Déjà dagi, l'idéologie-nni s ixedmen la constitution, terwi akk liḥala. Lukan i nexdem bac ad yaweḍ ayen umi qqaren l'état de droit, as l'état de droit-agi ad k-yefk la possibilité de t'exprimer, l'intégrité physique, la liberté de culte. Acu i iweɛren di tagi? Mais seulement acu i iweɛren di tagi, c'est que ur bɣin ara, parce que les intérêts mxalafen. Acu-ten les intérêts-agi? Aṭas i yeqqaren ahat imezwura neɣ xedmen amezruy, yeɛni font l'histoire, d nutni i d-créen l'histoire, nekkni mazal nehder kan ɣef l'histoire. Aseggas-a, aql-aɣ ɣef kra n wussan ahat ad tɛiwed tmuɣli ɣef tmendawt, il y aura une révision de la constitution prochainement. D acu i ilaq ad t-nexdem ahat aseggas-a, i wakken ahat ad d-iddu lḥeqq-nneɣ, ama d tutlayt, ama d idles-nneɣ di tmendawt-agi ɣef ay theddreḍ, Yidir. Ama ṣṣifa-nwen kunwi d inaẓuren, ama d ikubaren n tsertit, ama d tidukliwin, ama la société civile en général. Nekk bu di yecban, icebba Rebbi, xedmeɣ ayen i ilaqen ad t-xedmeɣ. Voilà. Hedreɣ-d, nniɣ, steqsaɣ, j'ai demandé, j'ai même exigé, ulamma d acu i nekkin. Ana, d anaẓur Ḥmed, oui, yesɛa, mais politiquement, ur ssineɣ ara nekk lecɣal-agi, mais ur ttakeɣ tardast ɣef wayen yeɛnan idles-inu, tameslayt-is. Ɣef wagi i k-d-nniɣ, ma xesreɣ yakk, ma xesreɣ, ur ttɛeddi ara sɣur-i nekkin, ur ttwakellexeɣ ara di lecɣal-agi. Après, kul yiwen ad t-yesɛu dihin deg wayen i yebɣa. Parce que twalaḍ, nekkni akken i neshel i noir. Pour faire des groupes, agi i yettemsefhamen, hani war cwiya ɣur-neɣ, partout d'ailleurs, mačči ala Leqbayel, wa yettnadi le pouvoir i wa, donc nekk ur ḥemmleɣ ara akk, ur s-zmireɣ ara i wannect-en. I tumneḍ d akken tezmer ad teddu ahat tmaziɣt d tunṣibt di la constitution? Pourquoi pas? Iḍelli, yiwen iceggeɛ-d un SMS, yenna-k ihi, ad k-d-iniɣ belli dans 6 mois txedmeḍ un gala dagi. Amek? Anwa-t wagi? Twalaḍ, yenna-k, ha? Anwa-t wagi ad d-ibecren s lxir-agi? Ur ẓriɣ ara. I ttwaliɣ-t akka de temps en temps ihedder-d les réseaux sociaux. Isem-nsen akk Facebook. Facebook. Mais malheureusement, ur ttruḥuɣ ara aṭas. Nek s-d-nsin belli tamaziɣt tezmer ad teddu d tunṣibt di Dinna, tura daɣen ma yella la yeshetrif ula d netta, dɣa terwi akk. Tamacahut nniḍen. Imudd-d ara tmaziɣt di la constitution. D acu i d abrid ilaqen? Imudd-d ara tmaziɣt i tikkelt-agi di tmendawt n tmurt-nneɣ, d acu? Nekk ad kemmleɣ abrid-iw. Nekkini ɣur-i iman-iw tedda-d. Mais aɣbel ata dagi, kečč ad tkemmleḍ abrid-ik si tama, Ferḥat ad ikemmel abrid-is ar lɣerb, wayeḍ ahat ar unẓul, wayeḍ ar ugafa, d lmuḥal ad d-temlilem ar yiwen ubrid. Hatan uɣbel. S tidet. Mais ilaq ad nemlil. Amek? Voilà. Ila umi belliɣ tawwurt. Meɛna ahat d tiririt ara d-ifk ula d Ferḥat, ad k-yini tiwwura umussu-ines ldint i kul yiwen, ma yella tiwwura, il va le prouver. C'est-à-dire, llint akk tewwura, nnejmaɛet a sidi. Acu i yellan deg-s? Ma nnejmaɛen les partis, les associatifs, la société civile. Anwa ara ten-ijemɛen? Tura winna ma yella ur nesɛi ara argaz, c'est pas la peine akk ad nkemmel. Ma yella ulac wi ɛad isnejmaɛen, dɣa terwi akk liḥala. Xaṭer aɣbel ata da, ilaq ad t-id-nini. Oui, ilaq a ccaf. Mais kul yiwen ma yaweḍ l'endroit-agi iga yelli ccaf, tikwal yettmuqul kan ur yiman-is. Wid n ixṣimen-agi-nneɣ, ur nedda nettqura, tteẓran d acu i yellan deg-neɣ. Il faudra un peu plus d'intelligence. L'intelligence ou bien de l'union? D'abord l'intelligence. L'union. Amek i tettwaliḍ l'intelligence? Amek i ilaq ad tili l'intelligence? Ad imuqel mliḥ, acuɣer? Ad isebbel cwiṭ seg wayla-s, ulac uɣilif, ulac, uṣad acu i yellan. Aparti-agi dagi, aparti dagi, am le RCD d le FFS. Acuɣer ur ttemlilin ara? Pourquoi? Mel-iyi-d tura acu-t le différent-agi. Ayɣer ala, ha-t-an wali yiwwas Yidir ad iɛreḍ ad isemlil. Nekkini? Madam ḥemmlen-k akk, ama d le RCD, d FFS, d Ferḥat. Nekk mačči d politicien. Mačči ala politicien i izemren ad isemlil agdud. Aṭas inaẓuren, ama d wid icennun, ama d wid ixeddmen taklut, ama d wid ixeddmen amezgun. Nwala-ten semlalayen, mačči kan d agdud yiwen, meɛna d igduden akk. Tura ma yella wi d-iruḥen, mreḥba. Nekk la ttkemmileɣ. Ass-agi aql-iyi yid-k. Ass-a d uzekka deg At Yanni. Après ad ruḥeɣ ɣer Lqelɛa n Bni Ɛebbas, parce que c'est la rencontre nekk yakk d lɣaci. Ayɣer ala, ahat yiwwas ad nsel Yidir ad d-isemlal akk wigad-agi ar Eǧǧet ara ad nebdu s temnaḍin-agi nniḍen, après une fois tesmeɣreḍ ddeɛwa, balak ad d-yaweḍ wass ideg ad k-d-inin. Xaṭer madam keččini aql-ak, zemreɣ ad d-iniɣ, ahat d aḥbib n tout le monde, tɛedleḍ yid-sen irkelli. Aḥbib n tout le monde, ur cukkeɣ ara. Wasi. Nedder-d le RCD, tenniḍ-d aṭas tikkal temlaleḍ yid-sen di FFS, kif kif Ferḥat d aḥbib-ik. Alors, d wigi ahat i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi comme des acteurs. Ih, tura ma yella qeblen. Nekk j'aimerais bien être là bac ad ten-semlileɣ, mais ur ssineɣ ara ad xedmeɣ ayen nniḍen. C'est-à-dire, yettusemma, am akken qqaren Iṛumyen, lfenn-agi c'est une caisse de résonance, tfehmeḍ? Kečč ad tcennuḍ, ṣṣut-ik ad ileḥḥu. Mais d'ailleurs, llan wid yessnen mliḥ, mliḥ lecɣal-agi n tsertit, il y a des militants, la société civile telha. Mais cwiṭ, cwiṭ. En fait, leḥwayeǧ la ttwaxedment weḥd-sent. On est en train de marcher vers l'unité, vers l'union. Mais iḍul ubrid. Iḍul ubrid. Ahat uqbel kan, axaṭer mačči aṭas n lweqt i yeqqimen, a Yidir, ad nuɣal ahat ar leqdic-ik, ar ccna-inek, ar wawal abaḥan, tezlit tabaḥant-inek, yiwen usteqsi ɣef umezruy, axaṭer tamurt-nneɣ ussan-agi d-tesmekta amulli wis 61, ɣef asmi ad tendeh tegrawla n tmurt-nneɣ, umenzu novembre ar 54. Ma s wass-a mazal aṭas n wawal i d-yettuɣalen, ussan-agi iɛeddan nwala awal yezdin ama d aneɣlaf aqdim n zik Ddeḥu Uld Qabliya akked gma-s Belɛid Ɛebban, gma-s n Ɛebban Remḍan. Aseggas-a ad twala tamurt n Leqbayel yuɣal-as lḥeqq-is xerṣum, ur nhedder ara ɣef tutlayt, ur nhedder ara ɣef yidles, côté historique, ad yuɣal-as lḥeqq-is. Labud, axaṭer ur teǧǧaǧaḍ ara iman-ik ad k-ḥeqren, neɣ ad k-rren ɣer deffir, parce que ilmend n tura-agi, tagrawla-agi n Lezzayer, uzzlen idammen, aṭas les sacrifices i yellan deg-s, acḥal n tuǧǧal, acḥal n warrac d igujilen, c'est pas normal ur d-yettban ara lḥeqq-is, c'est pas normal ur d-theddreḍ ara fell-as. Mais am akken i k-qqaren, teẓriḍ amek i tigrawliwin-agi, les révolutions, nnan-ak ad tt-id-heggin irgazen, ad tt-id-awin yizmawen, ad tt-ččen wuccanen. Donc c'est toujours, c'est dans la nature des choses. Mais annect-agi, faut bien que ça s'arrête un jour. Et Allah ibarek, arrac-agi, les jeunes-agi akk i yellan dagi, qeddcen quand même ɣef yidles-nsen, ttnadin, ttcawaren, ils organisent des choses. Ta ɣer ta, am akken i k-qqaren Leqbayel, ẓriɣ ma tessneḍ, aɛeqqa s aɛeqqa, immed meqqa. Ad yuɣal ɣer d ameqqran. Aseqsi aneggaru ahat akken ad neffeɣ s tmeslayt akk n tsertit, aṭas isallen i yuzlen di tyerza-inek ar dagi ar Lezzayer, temlaleḍ kra imḍebbren n tmurt, d tidet d akellex? Ala. Ala, wid imḍebbren. Ahat ama d ineɣlafen, ama d... Mačči d aneɣlaf. C'est les ministres. Yella le ministre, winna, isem-is, walaɣ-t, winna la culture. Mass Ɛezdin Mihubi. Voilà. D aya. Acu d ameslay i d-yenna, axaṭer mačči ɣef kra usenfar ahat, neɣ? Ameslay, c'est toujours la même chose, yeɛni, bon, ad reḥben yes-k, ad ferḥen akka d wakka, bon, d aya, mais bon. Nekk d acu i bɣiɣ, ma yella iruḥ-d yiwen ɣur-i, ad d-yini, voilà, carte sur table, ad nehder f annect-agi. Ad nebdu awal. Mais c'est un honneur, machin, akk ayen-nni, mačči d ayen. Ur d ayagi kan i d-yellan gar-ak d Ɛezdin Mihubi, ulac kra tusenfar, un projet, non? Rien du tout, yakk d l'ONDA, mais l'ONDA nxeddem yid-s, donc c'est naturel. D lḥaǧa tajdidt. Ad d-uɣaleɣ ɣer ccna-inek s uḍebsi-nni aneggaru, ar ass-a ulac, xas ulamma tenniḍ-d yakan di temlilit-nneɣ deg ussan iɛeddan, deg wagguren iɛeddan di tmurt n Fransa, tessewjadeḍ yiwen uḍebsi d ajdid, kečč d kra n inaẓuren meqqren di tmurt n Fransa, yeḍran d-iwweḍ leqdic-agi qrib mazal? Ma, aql-aɣ deg-s, aql-aɣ deg-s. Tura llan waḥed 11 waqila, ma 12 inaẓuren. 12. Voilà, et anwa-ten 12-agi, Yidir? Anwa-ten? Tella yiwet d tinirlandaise, qqaren-as Sinéad O'Connor. Yiwen yemmut. Mais tameṭṭut-is tefka-yaɣ-d la voix-ines sur une bande, Henri Salvador isem-is. Maxime Forestier, Bernard Lavilliers, Patrick Bruel, Charles Aznavour, Francis Cabrel, mačči d yiwen. Ad txemmemeḍ akk yid-sen wigi? Ad neɛreḍ. Ad nwali. D acu ara yilin deg uḍebsi-agi? D acu yeɛni? Nitni ad cnun tuɣac-nsen, llan win i yebɣan ad cnun s teqbaylit yid-i. Wiyaḍ ad xedmen la partie-nsen s trumit, nekk ad asen-d-cnuɣ s teqbaylit. D acu les thèmes i nezmer ad naf? Les thèmes i nezmer ad naf, ɣef acu? C'est des chansons-nsen ttwassnent. Fehmeḍ? De Maxime Forestier, c'est le thème-agi de l'immigration. Charles Aznavour, d yiwet taɣect umi qqaren La Bohème. La Bohème. Tafeḍ tessneḍ-tt, tagi, bon, tettwassen. Jardin d'hiver sɣur Henri Salvador. Llan les thèmes, mačči d yiwen. D l'album ad nerǧu deg 2016, si ar 2016 ahat. Nihni bɣan ad t-id-ssuffɣen pour le printemps. Et en réalité, la maison de disque-agi yella, ttalasen-iyi yiwen, le disque. Nnan-d, Madame Victoria, lukan ad ɣ-d-txedmeḍ un disque de duo. En fait, yeffeɣ, ma d kan wigi k-yettalasen, c'est la boîte ukud txeddmeḍ Sony, akka? Sony isem-is. Très bien, voilà. Voilà. D aseggas-ik aneggaru yid-sen, ma ur ɣliḍeɣ ara. Ala, c'est le dernier disque. Parce qu'après, zemreɣ ad kemmleɣ yid-sen, ma bɣiɣ, neɣ ça dépend, tura winna. Nnan-d, neẓra ma tferqeḍ des chansons kečč d widen yettwassnen, au moins ad d-tawiḍ lfayda sɣur-sen, parce que ad k-d-fken aṭas n la visibilité. F ayen yeɛnan akk les télés, les radios, et puis Leqbayel akka am kečč ad ferḥen ma walin belli y a des grandes pointures qui chantent, am akken nekkini heggaɣ-d iman-iw bac ad xedmeɣ un disque am akken nxeddmeɣ d'habitude. Nnan-d, bon, wagi nebɣa, madabik ma tqebleḍ, ad t-id-nexdem akka. D ayen igerrzen, bla ccek aṭas ara t-iraǧun, l'album-agi. Aseqsi nniḍen ahat yeffeɣ i ccna, aṭas n wawalen i yettazzalen diɣen ahat gar isenfaren unaẓur neɣ Yidir taggara-agi, aṭas isallen i d-iqqaren dakken tuɣeḍ tiliẓri, umi neqqar BRTV, tiliẓri yettmeslayen taqbaylit. Acu i xedmeɣ? Tuɣeḍ-tt, tuɣal d ayla-k. Ya. Ttwat ur slibeɣ ara bac meḥsub ɣas sɛiɣ iṣurdiyen, wagi senǧal-as. Ad d-yernu Rebbi. Mačči d la télé aya, wagi d ayen teẓriḍ kemm, keččini, pardon, kter-iw. Y a pas de bénéfice, iwɛer ccɣel-is, ccɣel aya d iḥbiben i nella, ttɛawaneɣ-ten de temps en temps, c'est tout, mais le bien. Ala. Ah, mi d aya la télé xra, daɣ TF1 meqqar. TF1 teɣlay. Uqbel kan ad nessali timlilit-agi, a Yidir, xas ulamma nehder-d yes tazwara, aṭas i mazal ccɣel ur s-tqenɛen ara ahat s tiririt-ik ma d-tiniḍ ur cennuɣ ara di tmurt n Lezzayer alma tuɣal tmaziɣt d tutlayt tunṣibt, axaṭer aṭas les générations i d-iqqaren nekkni ahat ad nemmet ur tettuɣal ara tutlayt n tmaziɣt d tunṣibt, ur nettwali ara Yidir, d acu ara sen-tiniḍ ahat? Beɛda si tmurt n Leqbayel. Iwɛer lḥal. Ad sen-iniɣ yejreḥ wul-iw, parce que c'est pas facile à porter, tfehmeḍ? C'est un fardeau, d ssxeḍ. Yiwen ur d-inṭiq, ma yella ur tt-texdimeḍ ara, amek ara teffɣeḍ? Au moins, gar-i d yiman-iw stekfaɣ. Ça veut pas dire ur d-nettuɣal ara yiwwas akka, mais ad nerǧu tura d'abord la nouvelle constitution, ad nwali amek ara telḥu. Ahat, ncallah, Et puis, Xaṭer tura niqal nettɛassa kan tamaziɣt ad tuɣal langue nationale et officielle, tura nɛas daɣen Yidir akka ad yecnu i tmurt n Leqbayel. Kullec atan terram-t ar la constitution. Non, wagi ur d-yeɛǧib ara parce que rran-iyi medden amzun akken je suis rien, nekkini je ne suis qu'un chanteur. Ma d wa, ṭṭfeɣ cwiṭ di lsas-nni i d-iǧǧa baba, i d-iǧǧa jeddi. Et je veux le continuer d'ailleurs, mačči ad smeɣreɣ iman-iw, niɣ meḥsub ma nniɣ-d ur cennuɣ ara pour telle, telle, telle raison, ur la sen-qqareɣ i lɣaci, tebram ad tuɣalem ad teslem i tuɣac-iw. Non, c'est pas ça du tout. Meɛna bɣan ad k-walin zdat-k. Akken i k-walan ahat di tmurt n Lmerruk, akken i k-walan di tmurt n Tunes, akken i k-walan di tmura n lberr, xaṭer diɣen yernu meɛdurit. Meɛdurit, parce que tid-nni mačči nutni ur sɛin acu mačči tamurt-iw. Ay, voilà. Ah ben, wid-nni dagi ttwaḍelmen en double, wid i k-iḥemmlen, a Yidir. Ttwaḍelmen axaṭer tamaziɣt-agi ɣef ay theddreḍ teɛna-ten ula d nutni, rnu ur sɛin ara azref i wakken ad walin Yidir zdat-sen. Tella la solution. D acu-tt? Ama d aqbayli, ama mačči d aqbayli, ad nruḥet ad neḍleb l'officialité-agi. I 62 nutni ad ttḍalaben. I 62 nutni ad ttḍalaben. Tura ilaq ad d-neṭqen yakk, mačči ala Leqbayel. C'est leur affaire aussi, neɣ ala? Ilaq. Mais mačči Imaziɣen akk ayen ahenni, les slogans-nni tura ur d-ttawin ara. S widen ilhan. Mais ilaq ad nili deg waṭas yid-neɣ. Ad tuɣal d tamsalt n ugdud azzayri uqbel kulci, s umata. Mais bien sûr, y a pas de raison. Axaṭer akkagi ma yella kenwi ur d-teddim ara yid-neɣ, ça veut dire d acu ara nexdem ensemble? Dɣa ad truḥeḍ ad tɣenniḍ i tmurt n Leqbayel. Eh, mais pourquoi pas? Xaṭer tin usa-d acu i texdem. Exactement. D arraw n tmurt-iw, nexdem une, yella Meqqran d'ailleurs, la radio. Ben, necna-d dinna, l'émission sans problème. Mačči kif kif. Mačči kif kif. I di tirzi-agi i k-id-iwwin ama di tejmilt-agi n At Yanni, neɣ di tirzi ad txedmeḍ ar Ukeffadu, ula akked Iɣil Ɛli, ad tecnuḍ ciṭṭaḥ i wid iḥemmlen Yidir, neɣ ala? C'est pas prévu, en tout cas. Lukan i d-nnin ad cnuɣ meqqar ad d-awiɣ ayen ilaqen. Xas ulamma ur tuɣal ara tmaziɣt langue nationale et officielle. Ah, dagi, parce que c'est ponctuel. Mačči, c'est pas officiel. Non, c'est ponctuel, gar-aneɣ, ama tili deg uxxam. Sinon, dayen teddez tebrez, Yidir ur yettɣenni ara di tmurt n Lezzayer alamma tuɣal. Eh, voilà, tura mi ad tprezentiḍ lecɣal akka am tigi, dɣa meḥsub amzun akken pur et dur, ulac. D kečč i t-id-yennan, mačči d nekk. Ala, mais mačči, ur d-nniɣ ara de cette manière. Il faut d'abord voir qu'avant toute chose, ad iniɣ, je suis un homme blessé. Uɣeɣ-tent ɣer daxel. Fahmek-id. Mačči d lkifaḥ-nni ur nesɛi lmeɛna, non. C'est des choses ressenties. Mais, axir ay akka, wala ad qableɣ tamuɣli-nni-nsen, amzun akken ad ttkellixen fell-ak, akken keččini ulac deg-k. Xaṭer akken nebɣa ad tiliḍ. Iwɛer lḥal. Iwɛer, ur ẓriɣ ara ma yella wiyaḍ ttḥussun-as akkagi, mais nekkini, j'ai peut-être le défaut ou la qualité de réagir comme ça. Xas ulamma ḥṣiɣ ur stuqneɛeɣ imeslayen-agi ur ttqenniɛen ara ilmeẓyen di tmurt n Leqbayel i yebɣan, axaṭer aṭas yid-sen i ssaramen ad walin yiwwas Yidir zdat-sen. Mais ma xedmeɣ-tt yiwwas, atan ayen d-nniɣ akk iruḥ di twaɣit. Ahat mačči di tmurt n Leqbayel. Iruḥ di twaɣit di tama nniḍen, ma mačči di tmurt n Leqbayel. Mačči di tmurt n Leqbayel. Ncallah ur yettruḥ ara di twaɣit, lweqt iruḥ iferfer iǧaya. Ur ḥṣiɣ ara di taggara acu i tebɣiḍ ad tiniḍ i wid d tid i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Ẓriɣ aṭas yid-sen i k-ḥemmlen, ẓriɣ aṭas yid-sen i k-cedhan. Atan lkamira zdat-k, ur ḥṣiɣ ara acu ara sen-tiniḍ. Ama Izzayriyen s umata, lakked arraw n tmurt-ik deg At Yanni, ara k-rren nniɣ-d tajmilt. Ad sellmeɣ akk fell-asen, et puis ad asen-iniɣ, am wakken nṭerreɣ i tenṭerrem. Tfehmeḍ? Taluft-agi teɛna mačči kan ala Leqbayel, ilaq ad tfehmem belli ma nebɣa ad nili di tdukli, ad tili yiwet n tmurt, ilaq kul yiwen ad d-yefk cwiṭ seg umur-is, i wakken ad nemlil, ncallah, deg ubrid n tafat. Yella usirem? Ah, bien sûr, yella usirem. Bien sûr. Hata wayen ara sen-iniɣ. Tanemmirt d tameqqrant unaẓur-nneɣ Yidir, netta i yellan d inebgi n lḥerma di ttiɛad n tmeddit-agi, sagi srid seg uxxam n Lezzayer TV. Tanemmirt kunwi, kunemti i ɣ-d-iḍefren armi d tura, ttiɛad yid-wen, nniɣ-d ad yili di tikkelt nniḍen diɣen akked unaẓur-nneɣ Yidir, ilmi netta i yesɛan yiwen n wahil d ameqqran, s tuɣal tejmilt ddurt-agi, nniɣ-d di tama, di tmurt-is deg At Yanni, syin akkin ad irzu ama ɣer Ukfadu, ama ɣer Yiɣil Ɛli di tfaska Lumière neɣ tafat ɣef tmurt n Leqbayel. Nekk ad ken-id-mlileɣ di teswiɛin nniḍen ma yebɣa weḥnin, si rmerǧa u lehna d lxir.